Horas. Oke, sebelum kita berangkat menuju muara, kita menyusun keripik dulu. Jadi, tasusun ma sude keripik on kan, tapamasuk ma sasada, asa boi sai tabuat sude. Jadi, dung hususun keripik on annon, hujait ma tong gonina on kan, hupadenggan ma gonina on, nga hujait be. Asa unang madabu i dalan kan, madabu i dalan puang, ba ise manusun i kan. Jadi, on ma tong didokkonna, dihais manogot, didudut botari, ninna kan. Jadi, ala songon na loja hurasa dibantu anggingkon ma jau, dung i dibantu halak on au, diangkat ma tu karetangku, laho ma au tong berangkat. Nga sahat be au di muara, dung sahat au di muara, nga habis be sagoni tong, nangkin di dalan kan hubagi kan, habis be sagoni, hususun ma jo tong, hubuat ma jo barangkon kan, huangkati ma jo tu jabu. I do, huangkat ma jo sada, goni na paduahon muse, huangkat ma jo. Baru muse angka nialong-alongan ma tong, nialong-alongan kan, hususun ma jo hususun, asa hupamasuk tu jabu, tung hususun di jabu, asa bagak, asa unang marropukan deba. Asa boi hubagi sogot kan. I do, hususun ma jo tong so denggan sude, hupapulik ma tong di rasa jagung, di rasa balado. Jadi molo sadari on memang ndang pola borngin iba mulak ate. Tabo dope parmulak ni iba memang. Tasusun ma jo muse, asa tapamasuk tu jabu kan, tangkati ma jo jabu, tangkati, tasusun ma denggan di jabu tong. Nga sahat be hususun be tong sude kan. On ma sude tong na i, dohot na i goni on pe, nga gabe habis be sagoni tong kan. Mauliate ma di Tuhan bah. Semangat.